Ansarong kehor akorjang asami di arjelang meso le yo langtha. Ada Mentek Rampi. PTM bang. Hey everyone, welcome to my YouTube channel. He's thinking what in here, alo don to, yo don bang. Thema, oh, non neta bang ke de hala. Neli jirpo Christmas pen bai Christmas hedi, lasi Christmas nangkehang ajalo, mane nangke-invite puja hedi. La ke chedam la ke ne Chokihola asor he, tame nelitum bang ke Hindu pinak mati di, Honghari pinak mati di lasi, tame jirpo bang nang-invite ajalo ok nangchodun tha tho lasi, ok chodunji ajalo, nang lang non ke bar lo yo. Dam pome don tom non bang ke auto pen so dam bo. View kelang meso le paklang bo langtha. Yo. Oh, wow. Dam bomlo yo, don tom non bang ke hedi, la langtha. Ala sting abong nang masi di. Sting kenam la hala cashback don te di, ala scan pa di, ke scan mane poisa lo imene ulok lo, pura Mentek Rongpi bang ke. Non hala auto pen vanglo adhan suntuk mane king sedam di pon hom pita lari kangsam mati di, di mesen mati. Asi ta guitar ro tame charli pon mir jalo yo. Lake G ko ani pudun thek lo don to ta. Lake G lo. Lapen ke lake C lo, ko hai hai ke pudun thek lo yo. Mane ABC le thek ke ta lalo. Asi ke ta ke ta ani te paduning ho. Mane methan ane sose lo puja he. Lalo yo. Methan. Ini te ko GPay. Ada Mentek Rampi. PTM bang. Hui. Heng ma. Oh, sini ha. Serious mood ko ne ke. Teng ma, dom dom ma. To, to. Wala, sai ko hen dai. Chinghon-e, hudi chinghon-e. Theng ta. Mane inglong anat don to, mane Diphu Rongmili pu chini ma chini nanglitum, Rongmili ahavar nangkejui. Mane rong type ke dome ole yo, mane feel hedi, ining hedi be kali ma. Kalang lo. Erong type lo mane. Loving mati la Diphu pen hedi. 1 kilometer lo. 15 mane ave, lang kan lo. 10, 11 kilometer ke dui bon, ke helo hedi, lapu atok hoi lang yo, lapu tovar tame sok, kesa road lang paklang ka. Jo. Di lason lang, mane rong aja lo, rong type lo, lasi rong feel ke-en don top, mane rong feel nangkejui aja lo yo, Diphu pu tame hedi. Rong feel ke mane dome o yo, ingsam do, pe hedi jui mepik, ta duk bang ke dolo. To kardom, kardom hedi, Happy Christmas. Sono tangla lo ma decoration e. Jo, latum arong yo ke bang. Mo pen nanglitum chinine, jo decoration e, penap aphan hedi ketang, ketang nong ke-ong ma mate ketang tu si ke-ong. Penap ansi theklong pa kap bon pini bang lan lang yo ketang hedi. Oh, non 30, 40% bang nanglang ma. Jo, tu hem yo. Happy Merry Christmas, bro. Angke invite jo penap ok na ba chichu pha ok, pha ok, pha ok, Christmas. Village. Welcome to in my life. Oh, non chetong lap lo, sapo ni ik tame. De ik, oi, dosa. Ne la bag chetha dam na. De. Nangle alo yo, netum ke, nangle hem a. De, Happy Christmas. Oh, Happy Merry Christmas ba. Oh, ningje hek lo. Nangle alo de, don tom na bai la yo. Neli jirpo hem hedi. Non dak bag chibi dam bo jalo bang tu yo. Three idiot mane four idiot, five idiot he ne ke. Inut bang ke rong chedam. Bell, jingle bell, jingle all the way. All the night, little bell, all the day. Oh, Jisu amen kangsam jo. Kanghon kangjinso alang long dolo. Non tam yo non la Christmas ahem lapu jirpo hedi. Nang salam pi non. Ya, chomat po de hot. Bara. Oh, bara to. Bara bit nok lang. Oi. Oi, sana. Chumi pe ah. Chumi ma chuno. Chulang lang. Kecho ya bang doma ben. Oh, bhai. Mane Bihu hot kecho dun ne hem han te la. Do o ah. Bang, dong. Hala ha. Da bi ko hapa nam he. Da ko karo. Bang, chubang to de ne hem lagi. Da bi ko ho. Ani do jo lo kan de. Christmas ahem first time na don to chubang. Mo jelo yo. Oh, bhai. Koson, chomesen ma? Oh, ko la sing bom lang mesen chinta priyan. Nangle le non dak church along hedi, matching hebop lapu jo, lapu ek, ek, lapu ong bajong. Latum arong. Kardom. Happy Merry Christmas, ek. De. Christmas kardom ko. Jo, latum arong si mane nangke-invite mat kevang, lapu jirpo tum pen. Lapu jo. Dak arong osomar lo. Diko, oi, ko jirpo, hola ni jirpo diko jo. Nalo hola bui ho. Lane, lane, oi ko. Nani hang chin, hang chin ne. Hang chin ni, oh, ante hola ke. Nang bong dolang ma jong bukona. Oh, noi nasi dam lonte. Tuh. Dak osomar ke intelligent uhu, ajar thek, lapu ekdom si thanver ma. Kali ke kan puno ajar puno acting tame thek uhu, lapu pa acting ting ma di. Pen jo laheno jo. Church akimi lang, oi, theklong adet, penap si theklong pon nanglitum hedi. Oh, penap abang ke anar do, thek nangpaklang pakap ho de penap ke jo. Lahenlo gate abang ke. Aro Mary, Joseph tu etu Isor laga ama baba ase. Lapen Mary lapen Joseph lake Arnam Jisu Khristo api apolo pusi dak mention. Kono be? Aram sardom non pakal ma. Abo Rongpi ke. Abo ek tame cameraman. Non photo ang shoot pola. Photo kleng ade. Non tanglo jo mane hadi non abang ke anjupo bujalo. Minute ke-ongso le rong asor tame hadi. Non abang anchopo, ancho lenglang no de ante, abe, piok lo ching. Ha? Okay, to be ama. Boiler anchopo bini he, ta phao kacho hai bo. Line do lap lo jo. Lapu ik tame photo shoot lo, Angbajong Photography. One, two, three. Lake main gate lo jo, ma heno lap lo bo. Rongmili High School lo charli hedi, ahem lo. Lapen ladak ke field ma lo jo. Rongmili ahavar ti don atum, ladak Diphu hedi. Achar amondoli abang ke Olive Baptist Church ta jo. Sota ancholok lo jo, don to non lunch hedi. Wow, pangkam sar lo jo. Kove-se chodat la lapen kedo he aphi lapu kecho-i atum tame dolo he. Risomar atum la non klembom atum hedi. Netum ke mo aphi si chopo bujalo. Mo pen a cake lo don to. Christmas cake do. Dok te ah. A cake lang me mo pen nangli than paklang pon mate de. Cake paklang lo ma? Paklang lo. Lasi non kecho na paklang lo. 3 kg bon ba, lita. Paklang lo tang ton ta. Apa ancholok lo netum ma si chopo bujalo. An ani cho tame nangpaklang ponpo nanglang no de nangli than hedi. Chelem lok atum the, khali nohok le dam ta chelem. Thinking body pulo pen lo ma. Hada lo jo. To kan ha to. Kaita laso ke kan nang ke. Ha, alang bihek thek nang ke kan style non anta kan bom lang jo don. Suar je lang meso le non Noah bodi laso men ke. Non photo ke click lok lo jo. Noah lek the. Apo atum ason, apo atum ta photo shoot thek o thulang ko. Aphrang phrang lang dun ong lo than ta latum banghini an ke la bang jo na than than bang ke. Lapen latum han ta langpo hedi. Ke choice choice do do tiko nijor pon te he. Hala bang lang mechet tiko, hala bang lang mechet tiko puta do do lang. Non na than dak dak de lo pini bang ke. Chetong prung me. Photo shoot thek o sela. Ya, Christmas cake lo lake. Apo ong lang bon ni bang ke di. Ong Elvin lek the. La bang ke asopo bang lo jo. Hei kon Noah. Apo son tholar je lang me di. Hi puno to. Hi viewer puno. Dress same jo. Oh, lang me jo. Naga dress me di. Naga dress me di. Anung lang me ole komo pen theklong. Lake. Don atum lapu neli jerpo si a-course nangthan he non, nelitum kerot ning ho. One, two, three. Neli he pon menen pon phir ne kecharli lang mati latum prap chelo sap so. Tapi nake prap dolang he ta. Ano ning kedo. Abe, hi. Jo, don ton non mang an chopo jalo, dak si ingni prong si dolo kadokave tame. Ansarong kehor akhor jang asam ni arje lang meso le yo lang tha. An kehor dok yo. Upload chok na sis. Ke upload aphan lo ante, upload le te ante, aphan lo. Upload chok tho, upload pe bo. An hono ta. Sona pilo kehor ke. Keron ke pu ba. Lang-ok. Kebak, pilo kebak ke. Oh, lang-ok ma. Handsome. Lang mesen lo bhai. Pini ke chelon te kalo. Pini choden ta akaprek arni kali. Arni langno pik. Kaprek arni langno pik an. An tame, oh, lalo. Pini ke arnam mahang thek arni mati di. Lalo. Jo non ke lapu tame yo. Kecho ren di po. Chongvai kroi po bang yo. Mane hala bang ok lang po. Ha ok. Ok lang. Ok lang. Pi ok bang, pha-ok ma? Pha-ok bon. Pha-ok ke nai lo, nai lo, pha-ok ke nai lo. Pha-ok si bui tang lele. An dip chek, ok do arlo. Jo lahai ke, ok ke patu lap lo. Mo ako ik bom le nanghor bompo. Mane nelitum si second round lo mati di alam ke. Bereng kita dak si do ta. Kon nihan endun ladak biko. First ke ok bang le try prank hedi. Lo. Ada Iwan dolang dia khali. Oh, la sinara re lo. Kami pilo mara tu ne. Ne kali do. Na, tumi na, tumi. Tumi pik an lo. Na, bang bang tong ko. Jo, jo. Dak to ran dang thek lam kan. Jong tunuk chel ni la, chelo jong tumi pik. Na, berek so bang bo. Broiler berek so tho. Wala bang te test lo berek so le ning dok lo. Salak. Sis. Chilli. Nara musa do nang nang si. Mo jalang chat. Bang wela le por le, so bang wela mix lo. Kadokave tame cholok lo yo. Okay, ik un-edet pini an ke un-edet lo bo. Romantic rom sita. Terang de. Okay, ik un-edet. Ko nai un lang manta. Joi, okay, than la. Lang bat koi le laso, okay, mo pen lang bat koi le la. Ne bat nang, ne bat de. Non mai ni ri sam lam po an ta lo. Se nang lang po mo de. Chu de. Rap ho, la thu le kor la le joi no de ho. La le chuno. Biryani pu he. Philo ning, philo ning. Ang to. Ang ke nang ri pen ke. Oh, de ke lar lar he. Video long phan chole. Eh, video. Kor ke pin he. Non si kecho ketang ang se lo yo, ketang side ha. Oh, nang kor da kor ke non ke nang ke just arlo pin tho to. Try no non. Cheba tang vek ning na he. Krishna ne ko. Lagi choche de no kor lai lai no. Mane. Kor lai lai na to no, dam no. To dam no. La, la kini no. Apa ke jinam ni? Nice. Kiu ne lo bo? Apa rong ba dono he ko. Aga, ante rong ne abi si. Yo khali se. To de ante dampo kadokave tame hede. Mo next year chetong thana. Neli vlog along klang ponpo. Neli channel do aso sa tame hede. Ase bye bye de. Ni, neli na pangno. Oh, vangpo. Aningkan vang ta vang vel ke. Don ton non bang ya, vlogs nang pajutpo bon. Oh, choro lo kadokave tame pini chihek pen tame nangpaklang ponlongle atum aphan lapen Christmas vlog puja le henon along vlogs tame ave pin se de. Lapu ik, oh, ik, ong, kedampo jo, bye bye. Kapajut angdenglo non bang ke, kadokave tame. Bye bye. See you next year tho. Ako na invite po lapu, ik ong atum. Oh, Rongmili Diphu hedi. Oh, cameraman non neli than photo click alo. Dak bang lo yo, church tang ke lasi. Choro lo de, kadokave aphan tame. Bye bye. Mo next video nang chetong nang neli channel bang subscribe tekang neno.